honum sko, þannig að við erum tvö bara að halda þessu, þá er það ekki, ekki vandamál sko. Lísa Pallur! Og hérna hefur líka verið sjónvarpúslaus og þeir eru ekki á æfingu, bara þeir eru æfingu hérna og megi koma hvenær sem er, þú veistu, hanga hérna bara, ef viljið. Það verður 12 ára svoleiðis, þetta verður bara ykkar félagsheimilin. Skiljið? Þannig að það má vera eitthvað eftir æfingu, undir æfingu, þeir megi bara koma hérna ykkur sýnist og hanga hérna. Með vinum ykkur svoleiðis, er skiljið? Vinum? Já. Þetta verður bara ykkar félagsheimilin, Komum líka heim þarna þegar þið eru í gæfingum. Má ég spyrja eins og? Hei, sokka, þú nú sko ekki hringi. Já, þú kemur það líka í hringi. Þannig, rá. Það er eins og mörg. Hvað heitir það?